berdua. Apakah benar dengan Ibu Lili? Betul, Bu. Ibu yang kemarin masuk ya? Iya, Sus. Ibu gimana keadaannya hari ini? Masih sesek, Sus, batuk, terus daging nggak bisa keluar. Masih coba untuk dibantukan terus? Iya. Sesaknya kalau kayak gini sesak nggak posisinya? Lumayan. Ya sudah Bu, sekarang hari ini kita akan melakukan tindakan bantu efektif. Ini tuh cara untuk mengeluarkan darah Ibu dengan obat, kan masih belum ini ya Bu ya, belum ada reaksinya. Kita coba bantu dengan cara bantu efektif. Nanti saya ajarkan cara bantunya. Kalau dilakukannya di sini sekitar 5-10 menit. Apakah Ibu sedia? Sudah, kalau begitu saya permisi untuk mengambil alat-alatnya, langsung nanti saya bisa lagi. Bu, ini saya sudah siapkan alat-alatnya ya. Iya. Oh iya, baru kan deh Bu. Sebelum kita mulai, posisinya Ibu kita nyamankan dulu ya Bu ya. Maaf ya. Ya Bu. Begini enak dong posisinya? Enak. Nggak sesak kan ya? Nggak terlalu. Iya. Saya periksa dulu ya Bu ya. Merasa sakit di sebelah mana Bu? Sebelah kanan. Ibu, sebelum kita melakukan tindakan, saya ajarkan dulu tekniknya seperti ini ya Bu ya. Jadi Ibu nanti tarik nafas, hitungan, saya hitung dari 1 sampai 3, Ibu keluarkan. Tarik nafas, 1, 2, 3, keluarkan. Tarik nafas, 1, 2, 3, keluarkan. Pelan-pelan tarik nafas, 1, 2, nah hitungan ketiga Ibu batukan. Lalu abis Ibu batukan, nanti dikasih tisu buat ngelap. Seperti itu ya Bu ya. Baik, kita mulai ya. Maaf ya tisunya. Tisunya di sebelah sini aja. Gimana Di sebelah sini. Sini Ya, ini sebelahnya. dikit ya. Bentar ya. Ayo kita mulai dulu ya Bu, ini taruh dulu. Relax dulu ya Bu ya. Ya Bu, tarik nafas coba ayo. 1, 2, 3. Nah, lagi 1, 2, 3, keluarkan. Tarik nafas. 1, 2, 3, batukan Bu. Ibu, setelah tadi kita lakukan bantu efektif, sekarang saya akan mengecek ulang lagi ya. Iya, Sus. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas lagi Bu, keluarkan lagi. Sudah lebih lega ya. Iya. Suaranya pun sudah lebih nggak seperti yang pertama, karena kan tadi batuknya sudah dikeluarkan. Darahnya juga tadi yang lumayan banyak ya. Iya, Sus. Sudah Bu.